mobil tayo. Mantap. Hari Sabtu tanggal 9 November, teman-teman. Kita melihat kereta KRL dari arah sana. Wah, saya ditelepon lagi nih. Ya.
Halo teman-teman, halo, selamat sore. Lagi mendung di sini teman-teman. Hari ini hari Jumat tanggal 24 Januari jam 16:38. Kita lewat kereta bandara dari arah sana. Kita lihat palang yang sudah dulu.
Oke.